Bata, di batang nagdodojo, nung puyaye ko, big boy na, a jojo pa, bilamal, naman pa ta mamas boy, mama ha? Sabi mamas boy na nga, kuya Yeko, big boy na jojo pa, naagawan niya mga kapatid niya. Yeko, Yeko, awat na kuya, big boy ka na eh. Naagawan mo itong mga kapatid mo. Butchok, Spot, G-Boy, G-Boy Orange. Naagawan pa rin ni Kuya, oh. Tapos dumodo, kain naman ng dry food. Wow. Ang aga pa yan. Yay ko. Anong, oh. Pupunta na naman, susunod yan naman kay mama. Kain mga babies, mga lion dots. Hi, Kuya Pochi. Ibigay ko. Mama. Ate Uno. Ate Uno, oh. Fresh daughter. Ate Uno. Mama. Yekons. And the Pochi, the Mama's boys. The Mama's boys. Yan lang kayo, tambay sa labas. Asan si Ate Reret? Ay, Red? Ate Reret? Ayun lang Ate Reret, oh. Sa dulo, ganda. Beautiful girl, Ate Reret. Bye-bye, I love you.